Kopivosian om tabi Malaysia Madani miampai ko dogo izou Diana Gilbert dot abal ai Kadazan do ngosuvab diti. Tadau ko-6 ko-1 vuhan ko-11 2025. Minduduk PRU DUN Sabah ko-17 apatut o tuhun ngaavi hobi no mongungundi tomuhok kalati tonggungan dioho sabaagi mongungundi miampai mugad moi pongundi. Iho nopo nga sabap no izioho o mobi sambogizan tagazo mongungundi kavavagu i papatantu tu duvan kopomuanan kotundaan pogun montok timpu 5 toun diho mikot. Ingkaa no pinobos do tuhun mogigizon sokit Sabah i notubungan do RTM id Sook. Supaya pembangunan yang sedang berjalan sekarang ini akan diteruskan selepas PRU ke-17 ini. Kita tidak mau pembangunan ini terbantut. Kita tidak mau kerajaan, apa ini, selingkari bertukar. Yang penting kita mempunyai kestabilan yang politik untuk meneruskan pembangunan. Kamanang nopo daa parti diti nga harap no lebih banyak projek, bantuan-bantuan di tongo susah, memilih do kerajaan, supaya dorang muda-muda dapat pendidikan yang bantuan do menerus matu do pembelajaran, peluang pekerjaan, gumu-gumu po sesuai lah. Sebagai pengundi baru, saya berasa sangat bangga dan teruja kerana akhirnya dapat menjalankan tanggungjawab sebagai seorang pengundi. Kerana ini merupakan peluang untuk saya menyuarakan pendapat saya lah untuk memilih pemimpin-pemimpin yang dapat membawa perubahan positif. Kemajuan untuk, terutama untuk negeri Sabah, khususnya di luar bandar. Dan macam anak-anak muda ni, perbanyakkan lagi peluang pekerjaan dan bantuan-bantuan pendidikan. Kerana ini penting untuk kemajuan lah, untuk kemajuan masa depan. Dan juga rumah-rumah mampu milik. Natantu do SPR do ontok ko-29 vuhan ko-11 diti nopo nga sabaagi tadau mongundi PRU DUN Sabah ko-17. Namoti no tadau kopongingkakatan tuhun mokipihi nopo nga natantu do ko-15 vuhan ko-11, om kopongundian timpuunon nopo nga ontok ko-25 vuhan ko-11 2025. Tihombuson do Komontilian Kotundaan Pongindopoan om Kopolitif, KUSKOP, papavakas do kalalahan do kopongusingan montok manaak kouhanan do mongingindapu kumaa dod kousingan katanud miampai ahal oitan reformasi kerana birokrasi RKB kaganaan ginumuan. Nobos i Montili Kotundaan Pongindopoan om Kooperatif, Datuk Ewon Benedick, mogisusuvai kopongumbosian do pinaanjul moi do iho aplikesen kopongusinan nopo nga hobi osikap, ouhud om osuau mongingindapu. Vokon nopo nga kopongumbosian kalalahan aplikesen TEKUN Nasional. Baino momoguno nopo apat koponuatan do mantad mangapalai. Suvai mantad dino, kuasa manaak kasagaan aplikesen id sibo 20,000 linggit nogi nga tonggungan id nazatan pogun. Montok Amanah Ikhtiar Malaysia, AIM, nobos i Datuk Ewon, aplikesen kopongusinan do baino nopo nga kaanu kasagaan do id suang timpu 16 tadau bakalaja do mantad timpu aplikesen. Namoti no, komuatan kapambalazan mahik nogi nga nombosian maza impon kalalahan no kopongutipan mikro, kredit tanpa tunai om perbankan internet. Montok popobuut o piumanan kokomoi ahal komohigan om kopotutan integriti nasional, minangazo o ejen patamangan om pongopohian pivohitan Malaysia, AKPS, do ababazan oitan Benteng Persada dari Sempadan ke Sekolah. Kiguno ababazan diti montok papavakas pionitan miampai mongingia om susumikul ngaavi. So, hari ini saya hadir hanya untuk menguatkan lagi supaya mereka faham akan siasah diri mereka, satu. Keduanya, akan tanggungjawab yang akan mereka galas di masa hadapan. Kalau rasuah itu dianggap keji, dan saya adalah orang yang antara ramai yang lain dalam negara yang berusaha untuk memeranginya. So, inilah salah satu usaha kecil saya untuk generasi masa akan datang untuk memahami bahawa rasuah itu sebenarnya muncul daripada rasa tidak hormat kepada hak orang lain. Tihombuson do AKPS pavavakas do tongungan sabaagi id dumbangan komohigan pogun, okon nopo ko id susuangan pivohitan, nga nogi maza kalalahano monontuduk om moi kunomo do sinakagon tomuhok. Pinosoto nogi disido, apatut pogioton i hohogo integriti om au monoimo kokomoi koponuapan mantad i sikul po. Tu tonudon koponuapan nopo nga mantad atagakan miampai aiso do kapantangan kokomoi kapatutan do tuhun suvai. Doid babazan diti minonuhod nogi o AKPS do duvo unit kaban poposogit kumaa did SMK Arsad. Pointunud o Sabah montok papavakas ningkokoton pomohonan tumau om gas maza SMJ Energy toi ko SMJE. Kinopoinudangan dino di toun 2021 tanda timpu kavavagu lanskap ekonomi Sabah, om baino nadadi vokon komponi GLC di kosudong kozo id pogun diti. Tonudo tokou o luputan sumusut. So when CCA was signed, ya, between Petronas dengan state pada 7 Disember 2021, ini merupakan satu perjanjian yang paling penting dalam sejarah negeri Sabah sebab perjanjian ini memberikan Sabah State greater revenue sharing, greater participation and greater say dalam industri minyak dan gas di Sabah. Doid suang timpu duvo no toun, nakaanu o SMJE sanganu kapatutan strategik doid kaganan oitan, huluan om hiliran. Pomohonan tumau om gas, kaampai no Semarang, Samur om LNG, Sizam id Bintulu. Hogo kotos dino do baino nopo nga koikot do 5.1 laksa linggit. SMJE okon nopo ko manahak kountungan, nga nogi kopogavit koonalan tagazo kumaa di tuhun ngaavi Sabah. The caveat is 1 billion is the local Sabahan, our local Sabahan contractor who get the business in Sabah, and then another 1 billion is outside Sabah but local contractor, our Sabahan contractor, ya. This year, we are targeting for non-technical job, we want 100% Sabahan. For technical job, gradually from 60% to 80%, we prioritize for Sabahan. We will support our own Sabahan company and create a long-lasting futures opportunity for Sabahan to get more jobs. Maza koponoinaan di doun tangaba om kotumbazaan i pinataak do kopolintaan, tangazan do id kaganan vinakas nopo nga mimang buu om otunda miampai tavasi. Kiguno nopo kozo nga opiumanan do tuhun ngaavi Sabah o kobuuon ekonomi. Pinopointutun do Sabah o SK Buang Sayang Papar tu nakahantoi koduvo bontugan do piboian sazau hozou tuhun ngaavi Nazatan Kabansaan 2025 i nakaanjul id Kuala Lumpur di kavavagu diti. Nangazan tavasi nopo diti nga asil tonggungan takavas do susumikul, mongingia om nogi kosokodungan poimponu do mantad mohoing om tuhun kinoizonon. Ibu bapa ni sambutannya amat luar biasa. Apabila mereka bergerak ke Kuala Lumpur untuk pertandingan tersebut pun seramai 26 orang ikut serta dengan kos sendiri. Jadi 26 orang tu termasuk ibu bapa, adik-beradik, atuk nini pun ada. Jadi saya anggap sebagai satu rombongan ke KL. Notubungan isido do RTM di kopongo nadadi tahap poimbida di segmen Suara 34 id konti Sabah FM. Walaupun di naib juara itu satu, saya rasa satu perasaan yang sangat happy. Memang dari dulu saya teringin pergi peringkat yang lebih tinggi. Dan cabaran yang paling utama lah, adalah pergerakan, menyelaraskan pergerakan dengan rentak yang saya mahukan dalam tarian itu sendiri. Contohnya, ini kan tarian rakyat yang mempunyai, yang mahu elemen-elemen keceriaan, ketangkasan dalam tarian itu sendiri. Tinimungan sazau SK Buang Sayang nopo nga vahu sisimikul prasekolah kiumul id pihatan do 5 gisom 6 toun. Pokitanan tavasi diho dino i noponu do ahal kaadat adato nakanu minamagazat do momimihantoi. Ingkaa po di vagu iti abal ai Kadazan do baino diti sumusut ahapas iti abal dongosuvab Sarawak. Izou Diana Gilbert, Malaysia Madani Rakyat di Santuni kopivosian.